Ladies and gentlemen, good morning, and thank you for having us this morning on this exciting discussion about the water crisis and the Brasilia Declaration of Judges of the Judges. I would like to say good morning and welcome Justice Roberto Maia, who is co-chair of this panel, as well as Dr. Michael Handke Domas, and who is joining us as for his presentation, and Mrs. Kunzang, who will be joining us online. By way of a very brief introduction, as you're all aware, in March 2018, a declaration was presented at the conferences of judges and prosecutors on water justice at the World Water Forum in Brasilia. Although this is not a binding piece of law, this declaration reflects and captures very well the discussions and the view of many judges and prosecutors. And it is a very important piece of soft law. It may inspire, fill gaps, and find application whenever possible. Since it was adopted in 2018, it has proven to be a very useful tool for academics, but also for practitioners, as well as for judges who have started to referring to this declaration in some decisions. I now have the pleasure to introduce Dr. Michael Handke Domas. Dr. Handke Domas is an internationally recognized Chilean lawyer, former judge and law professor in the field of water law, natural resources, and environmental law. His experience stems over more than 25 years in this field. Dr. Handke Domas is also a member of the World Commission on Environmental Law, the International Association for Water Law, and the European Environmental Law Forum, and the Chilean Association of Environmental Law. Who better than Dr. Handke Domas could present to us, explain and discuss the Brasilia Declaration on Water Justice, since he has been one of the main authors of this document, together with several other judges. One of them, who was the lead author of this declaration, is Dr. Stefano Bocchi, who is also the chairman of the International Association for Water Law. With this, I hand it over to you, Michael, and thank you in advance for your presentation. Many thanks, Vincent. Dr. Roberto Maia, it's a pleasure. And voy a hablar en español mejor. Okay. Muchísimas gracias por esta invitación. La verdad es que estoy muy agradecido y contento de poder compartir hoy día con ustedes. Bueno, para los traductores, yo soy chileno, hablo muy rápido, así que voy a tratar de hablar más lento para que se pueda hacer la traducción. La declaración de Río de los jueces sobre la justicia hídrica es un hito extremadamente relevante que yo quiero compartir hoy día con ustedes. Este es un trabajo que nace de la inspiración del ministro Benjamín. Antes del inicio del 8º Foro Mundial del Agua, que fue precisamente acá en Brasilia, el ministro Benjamín tuvo el propósito y la idea de abrir un espacio para los jueces en este foro mundial, pues no había hasta esa época. Y en esa inspiración, uno de los elementos fue, bueno, cuál es la contribución que podría salir a partir de la participación de los jueces, y es precisamente esta declaración. Una declaración que está escrita por jueces y para jueces. Y yo voy a tratar hoy día de explicar cuál es el sentido de esa declaración. Este es un trabajo conjunto, primero liderado por el profesor irlandés Owen McIntyre y luego liderado por el doctor Stefano Bocchi, con quien hemos preparado, esto es una copresentación con Stefano, una presentación sobre esta declaración. Ahora, en el proceso de redacción participaron más jueces, aquí están presentes, bueno, ministro Benjamín, por supuesto, la profesora Denise Antolini, Michelle Wicks también estuvo presente, Arnold Kreilhuber también fue partícipe, bueno, don Roque Camacho también participó, y así hubo una serie de jueces que participaron durante todo el proceso de elaboración. Y finalmente fue aprobada
en este Foro Mundial del Agua, el 8º Foro Mundial del Agua acá en Brasil, el año 2018. La declaración parte de una serie de preguntas. La primera de ellas dice relación cuál es el rol esencial que tienen que jugar los jueces al momento de adjudicar causas donde está involucrado el recurso hídrico. Y esta es una pregunta que es esencial, pues hasta el momento la lógica de la relación entre el Poder Judicial y el agua era en relación con comprender que era simplemente una cosa. ¿Por qué? Porque tradicionalmente el agua era considerada parte del derecho de los recursos naturales y no concebida de esta forma tradicional como un elemento de la naturaleza. Y ese era uno de los primeros elementos sobre los que había que trabajar. Luego, el segundo elemento presente era que hasta aquella época había un acuerdo respecto del reconocimiento del derecho humano al agua. Pero es un derecho humano al agua y al saneamiento, que es una cosa distinta al agua como recurso. Entonces, los especialistas que trabajamos en derecho de agua hacemos esta distinción entre agua como servicio y agua como recurso. El derecho humano al agua está concentrado 100% en el agua como servicio. En tanto, la preocupación de los jueces que participamos de esta reunión era precisamente, bueno, cómo hacemos que los jueces entiendan que el agua es un elemento de la naturaleza, cosa que parece de perogrullo, pero que no es así. Luego, el contexto, además, el cambio climático, significa, en términos muy concretos, que el proceso del ciclo hídrico en el planeta se acelera. Y por tanto, la manifestación del cambio climático se produce precisamente en el ciclo del agua. Se acelera el ciclo del agua por el calentamiento del planeta, y eso significa mayores lluvias en algunas partes y sequías en otras partes. Esto significa entonces que la manifestación, y esto es relevante para los principios que salen de esta declaración, y es que cómo se debe gestionar la adjudicación, o sea, la resolución de los conflictos relacionados con el agua por parte de los jueces alrededor del mundo. Y esto en el contexto donde el litigio, nuevamente estratégico, toca las puertas de los tribunales de justicia pidiendo la tutela de esos derechos. Entonces los jueces que están estructurados para resolver desde la perspectiva del derecho a los recursos naturales tienen que cambiar esta visión. Y es por eso que en la conferencia de Río, del 8º Foro Mundial del Agua, los jueces deciden sacar esta declaración. ¿Ok? Y en esta declaración tiene dos elementos que son centrales. Yo creo que un tercero también lo voy a mencionar. Primero es descosificar el agua. Entender que el agua no es una cosa simplemente, sino que es un elemento que forma parte de un ecosistema. Y ese ecosistema es el sustrato, el ambiente, el entorno donde todos nosotros nos desarrollamos. Entonces, no se puede entender el agua como un elemento discreto, como una cosa o como un silo, sino que se tiene que entender que el agua está enmarcada, inserta dentro del ecosistema. Y es lo que le da el sustento al ecosistema. Y cuando me refiero al ecosistema, obviamente me estoy refiriendo a todos aquellos elementos de la naturaleza que viven y conviven dentro de este espacio o territorio. Animales, microbios, virus, plantas, etc. Todo eso le da posibilidad al planeta en su existencia, y el agua es el elemento que los atraviesa a todos. Entonces, cambiando esa perspectiva, tenemos una visión que es distinta. Y segundo, también existían a esa época buenas prácticas.
Buenas prácticas que eran ampliamente reconocidas en términos de derecho ambiental y derecho de aguas, que fueron reconocidas por esta declaración. Entonces, a partir de esos intereses, es que la declaración contiene 10 principios. 10 principios que buscan ser orientación. Y aquí voy a utilizar las lecciones del profesor Robert Alexy en términos de los principios del derecho, entender que son mandatos de optimización. A pesar de que son derecho blando o soft law, sin embargo de eso, como son principios que son relativamente o generalmente aceptados, sirven al momento de interpretar la ley para el juez, en términos tales que amplía el sentido de la ley. No es la ratio decidendi, o sea, no es el elemento que sirve para adjudicar una causa, pero sí es el elemento para darle contexto a la ley. Y por tanto, estos 10 principios lo que hacen es asistir a los jueces y a las juezas de todo el mundo en términos de cuando se enfrentan a un problema relativo con el agua, entonces tienen que mirarlo desde otra perspectiva. Y así tenemos estos 10 principios. Los voy a mencionar y después voy a hacer una visión transversal de cada uno de ellos. Uno de los primeros principios es reconocer que el agua es un bien de interés público. El segundo es que la justicia hídrica, el uso del suelo y la función ecológica de la propiedad también tiene que estar incorporado en el proceso de adjudicación de una causa relativa al agua. El tercer principio es que la justicia hídrica debemos incorporar a los pueblos indígenas, tribales, habitantes de las montañas y otras personas en las cuencas. Eso es muy relevante. Justicia hídrica y prevención. Justicia hídrica y precaución. El sexto principio, indubio pro aqua. Esto es una novedad de esta declaración. El principio séptimo, la idea de que el que contamina paga, el usuario paga y los costos deben ser internalizados. El principio 8 sobre justicia hídrica y buena gobernanza del agua. El principio 9, justicia del agua e integración ambiental, que a mí me parece que es uno de los más importantes. Y por último, el de justicia procesal del agua. Ahora, una mirada panóptica de los principios nos enseña lo siguiente: que cuando hablamos de justicia hídrica, lo hacemos desde distintas perspectivas y no es solamente la idea de reparar una injusticia, sino que lo que estamos haciendo cuando adjudicamos una causa aplicando el principio de la justicia hídrica, lo que hacemos es que nos hacemos cargo de quién gestiona el agua, nos hacemos cargo de cómo protegemos los ecosistemas, nos hacemos cargo de la participación de pueblos indígenas, de grupos vulnerables, nos hacemos cargo de aplicar los principios ambientales de prevención y precaución, nos encargamos de controlar la polución, la contaminación de los recursos, incorporamos el principio de gobernanza de los recursos naturales y por tanto lo que estamos haciendo es mirar de forma holística o de forma completa el problema relativo al agua. Entonces la jueza y el juez cuando intervienen en estos procesos lo debe entender de esa forma. Y no es simplemente un problema sobre quién tiene derecho a utilizar el agua o quién no. ¿Ok? El problema no se acaba en esa discusión. Entonces, algunas ideas generales sobre los principios. No me voy a detener en todos ellos, pero que tenga tiempo. Ustedes me avisan si tengo tiempo. La primera idea de que el agua es un bien de interés público, esto a algunas personas les puede parecer de perogrullo, pero no necesariamente eso es así. O sea, la declaración de que la gestión del agua y la protección del agua tiene que estar en manos del Estado, o es una obligación del Estado, entonces es un reconocimiento de un deber que está puesto en el Estado.
Y ese deber lo que hace es que, y esto es para Emily, la idea de que esto se hace en beneficio de las generaciones presentes y futuras. Entonces la interpretación de la ley dice relación con el uso del agua en el presente y en el futuro. Eso está expreso en la declaración. Pero también reconoce que se hace en favor de la comunidad que, y leo aquí, comunidad de vida sobre la tierra. Entonces tiene una mirada que no es solamente antropocéntrica, no es solamente que estamos preocupados de nosotros mismos, sino que estamos preocupados de todos los seres sintientes que viven en el planeta, a partir de los ecosistemas y del uso del agua. Entonces está reconociendo un equilibrio de esos ecosistemas. Luego la segunda idea, la justicia hídrica y el uso del suelo y función ecológica de la propiedad también es importante. En esta lógica, nuestro paso por la tierra y nuestra propiedad, cuando me refiero a los seres humanos, todos aquellos que poseen propiedad, no se acaba, el uso de la propiedad no se acaba en la satisfacción de los intereses individuales, como tradicionalmente lo conocemos desde el derecho romano, sino de que a partir del derecho ambiental reconocemos que la propiedad cumple una función ecológica. Entonces, paradójicamente, o no es paradójicamente, sino que en adición a los tres elementos de la propiedad del derecho romano, le vamos a agregar una cuarta propiedad a partir de este principio. Esta idea de que está inserta dentro de un ecosistema y el servicio a ese ecosistema tiene que ser protegido por el titular del derecho de propiedad. El principio sobre justicia hídrica a pueblos indígenas y tribales, personas habitantes de las montañas y otras personas en la cuenca, también tiene una relevancia. Y es esta. El agua es capturada por las cuencas más altas. La captura dentro de la cuenca y el agua por la precipitación, pero por gravedad baja hacia el punto más bajo. Bueno, donde nace el agua es la parte alta de la cordillera. Y esas zonas son de especial protección en materia de agua. En consecuencia, adjudicar estas causas cuando estamos discutiendo sobre la naciente de un río tiene una relevancia mucho mayor. Y por tanto, las medidas que adopta un juez o una jueza tienen que ser en mayor prevención del daño que se pueda producir en esa cuenca. Y es por eso que vamos a reconocer, y se reconoce aquí en esta declaración, el rol que cumplen las comunidades indígenas que usualmente viven en esa zona, las personas que viven en las montañas, el rol extremadamente importante que cumplen en ese sentido. Y no es simplemente un reconocimiento a los indígenas y a la gente que vive en esa zona. No, lo que estamos haciendo es un reconocimiento de prácticas ancestrales que sirven para mantener el ciclo hidrológico. ¿Ok? Entonces aquí hay un reconocimiento que es doble. El juez y la jueza tienen que tener esa sensibilidad. En tanto, una medida cautelar, por ejemplo, que se solicita en esa zona, tiene que ser más intensiva que una medida cautelar que se pide entre una discusión entre dos vecinos por el agua. ¿Ok? Y esa medida cautelar tiene que ser más extensiva en términos de proteger la naciente del agua, proteger ribera, proteger el lecho del río y además proteger los bosques, que es donde precisamente el agua es incorporada hacia la tierra. Existen estudios de universidades, particularmente en Chile, que hay una industria muy grande forestal, donde los bosques nativos capturan un 14% más de agua que los bosques o las plantaciones forestales. Entonces aquí empezamos a ver también cuál es el peso que tienen los bosques nativos, los bosques que siempre han existido en nuestros territorios y que sirven de protección y sirven de captura del agua. ¿Cuánto tiempo tengo? 2 minutos. Pero entonces con estos 2 minutos solamente voy a hacer una pequeña reflexión. No voy a referirme al resto de los principios, pero sí una pequeña reflexión. Yo mencionaba que el Poder Judicial se encuentra ante el problema de que el planeta
ya viene en declinación. Nosotros podemos construir lo que más podamos, siempre que sea rogada esa intervención, y vamos a hacer lo que haya que hacer para proteger los derechos de la gente. En el fondo eso es lo que estamos haciendo. Aquí no hay ninguna agenda política, no hay nada, sino que simplemente la protección de los derechos de las personas. Ahora, si el cambio climático es inevitable, y esto es una nota de preocupación, entonces significa que los conflictos van a empezar a aumentar o van a seguir aumentando en materia de gestión de los recursos hídricos, porque es precisamente ese el recurso sobre el que recae los efectos del cambio climático. ¿O qué quiero decir de otra forma? En que estos principios de la Declaración de Brasilia se van a transformar en centrales para la gestión de la emergencia climática, para la gestión del día a día de los recursos hídricos, y por tanto, a mí me gustaría estresar o subrayar, perdón, estoy hablando en inglés-español, subrayar la idea de que estos principios se van a transformar en centrales al momento de adjudicar estos conflictos ambientales. Con eso quiero terminar, darles las gracias por la oportunidad y muchísimas gracias a todos ustedes por escucharme. Thank you very much, Dr. Hanke Domas, for your excellent presentation on the Brasilia Declaration of Water Justice. We now have the pleasure to welcome online Mrs. Kudzang Kudzang from Bhutan. Mrs. Kudzang is a legal advisor to the National Environment Commission, the highest decision-making authority on environmental matters in Bhutan. She also serves as the head of National Ozone Unit in Bhutan, and her work has made possible to act numerous bills and acts on the protection of environment. On the international front, Mrs. Kudzang serves as a legal advisor to the Least Developed Countries Group. She is also the national focal point for the UN Environment Montevideo Environmental Law Program. Mrs. Kudzang will speak briefly about Bhutan's constitution, water law, and water-related disputes, and how courts enforce water law in Bhutan. Yes, we hear and see you, and the floor is yours. Oh, thank you so much. Thank you so much, Co-Chair. Good morning, good afternoon, good evening, Excellencies, dear colleagues, ladies and gentlemen. Thank you for having me on this panel, and I'm extremely happy to be speaking to everyone here, especially in this August forum, which I associate myself so closely, and I try not to miss every time this opportunity comes up. Right now, if I may, I'm speaking from my village. I came for a very special ritual here, so I just sneaked out and then I took this opportunity to be on this panel. As I speak, I would like to take this opportunity to place on record my special thank you to Honorable Justice Antonio Benjamin and my mentor, Professor Robinson, who I am very grateful. So as I mentioned, I'm speaking from my village, and internet could be a problem anytime. So I've kept my intervention very brief. And also, in the interest to have a good quality audio, I will take your permission to put off my video for now. It's lovely to see everybody, of course, virtually, and I hope to see everyone in person soon. So with this, I will put off my video. So this panel, as the co-chair introduced, it's going to be on water crisis and 2018 Brasilia Declaration. My distinguished panelists, Dr. Michael had touched on the Brasilia Declaration very, very detailed. And under this, I'll be sharing some specific examples from Bhutan to underscore the issue of water crisis and how we attempt to address this through water law, enforcement of water law by the judiciary as enshrined in the Brasilia Declaration of 2018. It is my honor to be presenting some examples here because I was also present there physically during the adoption of 2008 Brasilia Declaration.
My country, Bhutan, is blessed with one of the highest per capita water availability in the world. I can say this with so much pride and also very grateful that we have this. We have more than 100,000 meter cube per person per capita per year. However, we still have water shortage problem, ironically. We do have a practical problem of settlements being on hilltop and water resources in downstream due to our geographical setup. We do have challenges of losing good amount of water in the distribution system and management. Further, these issues are seen to be getting severe and prominent with the impact of the climate change and other anthropogenic actions. This is of great concern, national concern, in fact, for our country, as the economy is hugely dependent on the hydropower projects that are vulnerable and climate-sensitive sector. Therefore, we have taken conscious effort in addressing this through our constitution and the water law, besides the technical intervention. If I move on to the Constitution of Bhutan 2008, the Article 1, the rights of the mineral resources, river, lakes, and forests shall waste in the state and are property of the state, which shall be regulated by the law. So this Article 1 states that, which corresponds to the Principle 1 of the Brasilia Declaration. Further, this article provision is being reiterated in the Water Law of 2001 in the management of water resources as being state property. Management of water resources, allocation, priority of water use are all founded on this principle. For instance, when there is a competing application for water use, the enforcing authority looks into the water priority list, which is laid down in the Water Act. For instance, under the priority listing, the drinking and sanitation is number 1, followed by irrigation. Then on the third is energy, 4th is industry, 5th is tourism and recreation, and then followed by the other uses as the last one. So after laying down some of the principles from the Constitution and water law, I move on to Bhutan's Water Act enforcement and Brasilia Declaration. While the declaration was adopted in 2018 and Water Act already being adopted in 2011, the Brasilia adoption in Brasilia Declaration adoption in 2008 brought together Bhutan's two important institutes when it comes to water management and justice, that is Bhutan's judiciary and the National Environment Commission. This helped building in the kind of rapport and communication between these two institutes. So, firstly, the Constitution and the Water Act as the state property, as I mentioned, it corresponds to the Principle 1 of the Brasilia Declaration, which also states that water as the public interest good, and on the secondly, for instance, there is this principle in the Brasilia Declaration, which pertains to the issue of deficiency in the knowledge, skills, and information relevant to water and environmental law, which is an important contributor to lack of effective implementation, development, and enforcement of water and environmental law. Here, in order to address this, the apex water body, which is the National Environment Commission, following the Brasilia Declaration in 2018, we liaised with the judiciary very closely. We've discussed the provision of the Water Act and also to have the same level of understanding on the provision to facilitate water justice. We did try that prior to 2018, but since we didn't have that close kind of connection, it was very difficult to penetrate into the judiciary system by the technical body. So I wanted to reemphasize that the forum in 2008 really helped in bringing in these two bodies together. Here, also the communication and the relation between two bodies helped. One example could be there is the Section 61 of the Water Act, which states that
anybody who is not satisfied with the decision of the competent authority may appeal to the Commission. So this is the Water Act provision. And the courts in the country started interpreting this as any water-related appeal goes first to the Commission before anyone can move the court. Whereas some parties preferred going to court directly and not to the Commission, because they feel they are more satisfied if the court hearing is done, and rather than getting the technical kind of decision from the Commission. So we've tried that prior to 2018, as I mentioned, but it was not very fruitful. But following 2018, that declaration communication, then we could sort this out through numerous discussions between the judiciary and Commission. And through this process also, Commission could take opportunity to provide technical briefing to the courts on the integrated water resource management, where water issues are being interlinked with the element of other natural resources. When it comes to water justice, water shouldn't be looked at as a standalone issue. This is also very much incorporated in the Brasilia Declaration. And therefore, this sorting out this issue had contributed to many important principles of the Brasilia Declaration as well. As such, in fact, Principle 1 to 10, it speaks to the water justice and water justice procedure and so on and so forth. So following this, the courts in Bhutan started welcoming technical advice and inputs from the Commission and technical offices when it comes to water cases. The incidences of where the official of the Commission are being called for expert opinions are increasing, which is a big achievement for us, because previously, when it comes to the water and environment cases, Commission was hardly brought. They were not invited. There's this environment which is quite watertight environment the judiciary used to work in, and there is no way the Commission could communicate and penetrate into the judicial system. So which has given to, we feel, a lot of shortcomings when it comes to the environmental justice and decision. So this has really helped. So in the interest of time, I will keep this very briefly. To conclude, the judiciary and the National Environment Commission, when it comes to water cases, when it comes to water justice, we've been using Brasilia Declaration as one of the critical documents, along with the Constitution and Water Act in Bhutan, in dealing with water cases and also delivering water justice. We are also very delighted and amazed to learn that these three documents, while the years are different, adoption places are different, the way under what circumstances they were adopted were different, but they spoke on a similar line and similar principles. So it was not very difficult for us to harmonize and refer these documents together. So thank you, and I'll keep it here. And I am once again very grateful for this opportunity. And over to you, Co-Chair. Thank you very much. Thank you very much, Mrs. Kunsang. Yeah, before handing it over to His Excellency Robert Maya for the conclusions, I think we have 5 minutes time for questions, if there are any. Justice Antonio Benjamin. Bem, bom dia a todos. Eu queria, em primeiro lugar, parabenizar os nossos dois conferencistas e dizer da importância deste tema, e especialmente da Declaração de Brasília de Juízes sobre a Justiça Ambiental. The Brasilia Declaration of Judges on Water Justice. E como o meu colega Michael Hunter mencionou, a ideia, quando eu reuni esse grupo de especialistas, foi aproveitar o Fórum Mundial da Água
the World Water Forum e juntar o conhecimento desses especialistas, vários deles juízes do mundo inteiro, e retirar daí algumas conclusões. O documento é realmente extraordinário, é muito melhor do que aquilo que nós imaginamos. E importante mencionar que já foi citado em decisões de Corte Suprema de vários países, e não apenas da América Latina, mas da Ásia e da África. E eu chamaria a atenção para o princípio in dubio pro aqua, porque quando eu o propus, a ideia era aproveitar o espaço já aberto pelo princípio in dubio pro natura, e que hoje é reconhecido na jurisprudência brasileira, tanto dos tribunais nacionais, mas também dos tribunais de justiça, do State Supreme Court, dos estados e dos tribunais regionais federais, que são the Federal Court of Appeals. Nós temos aqui, por exemplo, vários desembargadores das duas câmaras especializadas em direito ambiental do Tribunal de Justiça de São Paulo, the State Supreme Court of São Paulo. E o princípio in dubio pro natura hoje é naturalmente considerado parte do nosso ordenamento jurídico de tutela do meio ambiente. E é uma construção jurisprudencial. Não está na lei como tal. Isso demonstra a importância dos juízes em trabalhar o sistema, the legal system, e inovar com princípios que sejam compatíveis com o sistema e que modernizem o próprio sistema. E esta proposta que eu levei do in dubio pro aqua, a princípio enfrentou alguma reação, mas logo depois os redatores desta declaração, nós todos, e vários deles estão aqui, e depois em Brasília, com um debate com mais de 60 juízes do mundo todo, finalmente nós entendemos que era importante colocar este princípio in dubio pro aqua, porque a água é a essência da vida. E se é a essência da vida, nós temos que lhe dar uma prioridade. E prioridade também no que se refere ao ônus da prova, the burden of proof, em ações civis, no processo civil, civil procedure. Portanto, eu queria apenas realçar este aspecto. E por último, lembrar que o Environmental Law Institute, por ideia da nossa colega Alejandra Rabassa, que está aqui conosco, preparou um volume especial de uma das suas publicações antes do Fórum Mundial da Água, e que trouxe artigos de vários colegas, também do nosso colega desembargador Michael Wilson, e de vários outros que falaram neste evento e ainda vão falar amanhã. E eu recomendo que
deixo a sugestão que os que têm interesse na matéria da água, que vejam esses artigos, porque neles estão as ideias principais que levaram à elaboração da Declaração de Brasília. Então, felicito a todos pela exposição e também os co-presidentes deste painel. E realmente este é um dos documentos mais importantes que nós juízes já elaboramos, especificamente não sobre meio ambiente, mas sobre um dos elementos do meio ambiente, certamente aquele que é, como se já disse antes, é a origem da vida. Obrigado. Nós temos ainda 3 minutos para encerrar o painel exatamente no horário. E eu gostaria de agradecer e parabenizar na presidência, aqui na abertura da sessão, o professor Vincent Famater, pelos expositores, professor Michel Domas, professora Kunzang e o ministro Herman Benjamin, que é o maior jurista brasileiro em direito ambiental e direito do consumidor, e um dos maiores do mundo, podemos dizer isso sem nenhuma dúvida. A Declaração de Brasília de 2018 em relação à água realmente marcou época, também teve ali a participação fundamental do ministro Herman Benjamin e de muitos que estão aqui. A água já foi chamada por alguns de ouro do século XXI, para alguns a água talvez seja motivo de guerras, o que eu espero que não aconteça. Já se fez guerras por território, por riquezas minerais, e talvez a água seja um dos motivos até de conflito entre os povos, considerando que ela é escassa. Se preocupar com a água antigamente era questão de consciência, hoje não é mais, hoje é questão de sobrevivência. Nós já ultrapassamos 1/5, ou seja, 20% do nosso século XXI, e ainda temos que lutar para convencer pessoas sobre a importância da água como um dos principais recursos naturais. Como foi bem lembrado hoje, as novas gerações nos cobram, e as novas gerações têm pressa, porque o tempo para eles é muito mais, considerando que as novas gerações têm muito mais, têm uma cultura digital, e para elas o tempo, o timing tem que ser muito mais rápido e as reações muito mais céleres, que a nossa geração nem sempre consegue atender, e muitas vezes não consegue atender. Eu vou encerrar, portanto, lembrando, até porque música, uma das principais riquezas que o Brasil tem é a sua música popular. E música também é cultura, e cultura também é meio ambiente. Há 40 anos atrás, teve um festival de música, em 1981, aqui no Brasil, e a música que fez mais sucesso e foi aplaudida por todos se chamava Terra, Planeta, Água, do Guilherme Arantes. E essa música, curiosamente, ficou em segundo lugar no festival. O festival foi vencido pela Lucinha Lins, com a música chamada Purpurina. Então eu convido a todos os nossos membros aqui desse nosso evento, que são estrangeiros, que procurem na internet, principalmente a letra dessa música, Terra, Planeta, Água. Música escrita pelo Guilherme Arantes há 40 anos atrás, e vejam como ela é atual. E quando essa música ficou em segundo lugar, houve uma vaia muito grande do público que não aceitou a derrota. E portanto, eu encerro exatamente dentro de 3 minutos, pedindo para que nós não deixemos a água em segundo lugar, como aconteceu nesse festival de música há 40 anos atrás. Agradeço a todos e podemos dar por encerrada essa parte do painel, então damos por encerrada, agradecendo a todos. Nós teremos agora uns 15 minutos para um debate interno entre todos os participantes que estão aqui na sala e também os que estão conectados por Zoom online.
Então, como nós fizemos anteriormente antes deste painel, eu gostaria de abrir para alguns comentários ou perguntas que teriam os participantes aqui da sala ou também por Zoom, sobre esse assunto da declaração judicial sobre a justiça hídrica, a questão dos juízes, as mudanças climáticas e a água, ou os outros assuntos levantados durante este último painel. A doutora Cláudia de Winch, por favor. Muy buenos días a todos y muchas gracias por los dos paneles que tuvimos en la mañana de hoy. Fueron los dos sumamente interesantes. Yo quería comentar un poco sobre el tema de la Declaración de Justicia Hídrica y concordar con lo expuesto por el ministro Benjamín, porque realmente este ha sido un instrumento que de una manera muy rápida ha pasado a ser costumbre y de costumbre hacer ley a través de la jurisprudencia. Tenemos decisiones en lugares tan lejanos como Pakistán, pero también en Chile y en Argentina, con mucha predominancia en los países de la región. Y yo creo que uno de los aportes de la declaración y de ese esfuerzo tan importante en que trabajamos tantos en Brasilia es que nos da como un código de valores comunes sobre los cuales puede haber una conversación y puede darse el diálogo de fuentes. Y otra cuestión que mencionó Michael Handke en su presentación, que me parece fundamental, sobre todo viendo la conflictividad que tenemos en las Américas entre países y a lo interno de los países alrededor de estos temas y lo difícil que es implementar la gestión integrada de recursos hídricos, es el tema de la noción del agua como un servicio y la aplicación del derecho humano al agua con esa concepción. Yo creo que para la justicia hídrica tenemos que mirar el agua como un bien, como un recurso, como un servicio y también como un derecho. Entonces el espectro que nos da la Declaración de Brasilia permite a la justicia dar esa mirada multidimensional en la solución de la conflictividad que llega a la justicia alrededor del agua. Entonces quería poner esos puntos sobre la mesa y escuchar qué piensan ustedes al respecto. Muchas gracias. Obrigado por levantar essas perguntas e comentários. Teria mais alguém que queria responder ou levantar alguns outros pontos? Desembargador, por favor. Nós temos ouvido as palestras como um direito à água, em suma, direito de acesso à água. No momento que nós consideramos, como foi mencionado também, que a água não deve ser considerada apenas um recurso utilizado pelos homens, pela humanidade, mas parte de um ecossistema em que ela tem um vínculo com outros elementos da natureza, a pergunta que eu faço, é uma pergunta porque eu não sei a resposta, é se nós podemos reconhecer um direito, ou melhor, o não direito ao uso da água. E isso tem uma razão de ser. Nós estamos, como já aconteceu na Califórnia, como acontece no Brasil, está começando a acontecer em alguns lugares, nós estamos usando a água superficial e passamos a usar a água subterrânea. Essa água subterrânea, em alguns pontos, está se extinguindo também, terminando. De forma que o reconhecimento do direito à água para uso da população, uso da humanidade, desconsidera a água como um elemento da natureza e a sua vinculação ecossistêmica. Nós estamos aqui no Brasil, por exemplo, fazendo um desvio das águas do Rio São Francisco, que é o mais importante rio que atende o Nordeste e fica próximo do semiárido nordestino.
Esse é um desvio que vai causar problemas muito graves ao rio como um bem ambiental. Uma quantidade enorme de água está sendo desviada e se perdendo, inclusive por evaporação. Então a pergunta é essa: quando nós falamos em justiça da água, water justice, se nós consideramos a água como um bem da natureza e não um bem humano, nós deveremos, como juízes, considerando essa relação ecossistêmica que ela tem, negar o acesso à água em determinadas populações e em determinadas situações? E essa seria a pergunta, porque se pensamos nas futuras gerações, esse é um uso da água que nós estamos fazendo e defendendo de certa maneira aqui nesse painel, que pode ter reflexos trágicos no futuro. Esse seria um comentário. Muito obrigado. Muito bem, obrigado. Tem mais uma resposta aqui do... Sí, muchísimas gracias. Respuesta a partir de las reflexiones que cada uno hacía y que Claudia hacía muy particular y muy bien expresado. Efectivamente, la Declaración de Brasilia lo que hace es abrir el espectro de la discusión sobre el agua. Yo mencionaba de que el reconocimiento al derecho humano al agua es solamente al consumo y por tanto la protección del agua en los ecosistemas no es alcanzado por el derecho humano al agua. Pero recuerden que el 8 de octubre pasado, reconocido por la Comisión de Derechos Humanos de Naciones Unidas, el reconocimiento del derecho humano al medio ambiente. Y por tanto, se leen en perspectiva ambos, en tándem ambos, para efectos de poder hacer una interpretación coherente sobre la protección, como lo mencionaba Claudia, en todas esas dimensiones. Ahora, la observación que la segunda pregunta, que es muy buena, y es una situación que vive toda América Latina. América Latina es el continente, uno de los continentes, o el segundo o el primer continente que más reservas de agua tiene en el mundo. Pero tenemos el problema que el agua no se encuentra en las zonas urbanas. Y ese es el problema que viven en São Paulo, por ejemplo. Brasil tiene muchísima agua, pero no donde la necesita. Ese es el problema. Y cuando uno se enfrenta al problema que tú planteabas respecto de, bueno, ¿qué hago yo? No le doy agua a la gente y dejo que el agua escurra en los ecosistemas. Bueno, esa no es la solución. Naturalmente que hay que darle agua a la gente. Y esa es la prioridad. Pero ese es un caso extremo, donde no hay agua, entonces hay que hacer un balance de proporcionalidad en términos jurídicos respecto de cuál es el derecho que tiene que primar, y naturalmente que el derecho a la vida de la vida humana es el que prevalece. Pero en otras circunstancias donde están en pugna ambos derechos, bueno, hay que ver cuáles son, qué otros derechos también están presentes, porque podría ser la propiedad, donde usualmente es la propiedad y el medio ambiente. Ahí es donde se hace un balance respecto de el uso del agua en los ecosistemas. Uno encuentra que la adjudicación de esos casos es distinta. En consecuencia, un juez cuando se enfrenta a un problema del agua, no todos son iguales, hay distintas condiciones, todos los jueces lo sabemos, de que son distintas las condiciones, todos los casos son distintos, y habrá que ponderar en ese momento cuál es más importante. Pero en el caso enfrentado a la dicotomía entre el derecho humano a la vida y el derecho a la protección ambiental, bueno, el derecho a la vida es el que procede. Así, ese es mi juicio. Muito bem. Então, teria mais algum comentário ou pergunta? No caso de não... Se me permite? Sim, por favor. A questão levantada aqui a respeito da água, nós temos vivido no Tribunal de São Paulo com casos específicos na região de Bauru, né? Há um aquífero enorme que abrange o Brasil, Paraguai e Argentina,
não sei se também o Uruguai, que é explorado há anos e nós temos problemas exatamente para sabermos se o aquífero Guarani poderá ou não ser explorado como tem sido. Nós temos julgamentos a esse respeito e mais recentemente houve a descoberta por geólogos que existe na Amazônia um rio maior que o rio Amazonas, que abrange toda a região amazônica, compreendendo vários estados, e que também já se aventa a possibilidade de explorá-lo. A questão é, como perguntou a indagação feita para o Ricardo, se podemos ou não inibir as pessoas de utilizarem esta água. Estas ações têm vindo, nós temos que solucionar a questão no estado de São Paulo, como dito pelo ministro Herman Benjamin, nós somos o único estado brasileiro que tem Câmara especializada nesse assunto e nós temos debatido estas questões para sabermos se a população local que sofre com a falta d'água, porque, como disse Michael, a água é escassa em lugares em que ela é necessária, Em São Paulo, nós tivemos problemas hídricos graves nos últimos anos, e fazendo remoção de água, tirando de um lugar para outro, e com problemas ambientais, porque tivemos que fazer por meios de mata, havendo destruição parcial de mata no interesse social. Então, vem uma pergunta, essa pergunta fica, até onde, corroborando a pergunta, até onde nós podemos autorizar, porque a lei permite, no interesse social, a que nós possamos explorar a água. Mas isto também traz consequências não só imediatas, mas mediatas, como está ocorrendo, como se discute bastante, quanto ao aquífero Guarani. Muito bem, obrigado. Eu vou passar a palavra rapidamente para a Andrea Brusco para responder também a essas perguntas. Y yo quería hacer un comentario, gracias por darme la palabra, un comentario desde aquí vinculado con la declaración de Brasilia y el valor tan importante de esta declaración, de ese ejercicio que se ha hecho tan detallado y tan concienzudo hace ya algunos años, pero que resulta muy valioso en el contexto de todas las discusiones vinculadas con la problemática del agua, con un enfoque sistémico. Y, por ejemplo, yo estaba aquí trabajando temas de basura marina y de contaminación por plásticos, ¿no? Entonces sabemos que los aspectos de contaminación de las aguas por actividades terrestres también son sumamente importantes y precisamente se estará iniciando seguramente un camino hacia la elaboración de un acuerdo vinculado con el tema de basura marina y plásticos que tome todo el tema con un sentido de ciclo de vida y de integralidad. Y entonces quería simplemente destacar lo valiosa que resulta la Declaración de Brasilia, como decía Claudia anteriormente, también como un conjunto de principios, de elementos, un entendimiento común sobre el enfoque de la protección del agua. Muchas gracias. Muito obrigado, André, e agradeço mais uma vez a todos os participantes, aos palestrantes desta mesa, que falaram de um assunto tão importante, e nós temos visto que essa declaração sobre a justiça e a água já está sendo citada por várias cortes pelo mundo inteiro. Então é um acontecimento muito importante que nós todos devemos acompanhar. Agora eu vou passar a palavra ao Bruno Bodar para chamar o próximo painel.